Croeso I Teganau. Rydw i heddiw yn cael teganau a yw'r enw fe'n Black Panther. Mae'n gallu gwneud croti a y pethau croti yn gael tricio a backflips. A mae'n dda at wneud ymladd achos mae'n suit hyn yn fel leather a mae ddim yn gallu gyrru destroyed I fel Superman, Batman neu unrhyw un. A mae'n cool achos fi'n cael ei masg a y peth hyn yn mygos. So fi'n meddwl mae'n really cool. Dyma handcuffs. Wyt ti'n chwarae Lisa Roberts gyda hynna? Ie. Ydw. Wyt ti'n da at chwarae Lisa Roberts? Ydw. Wyt ti'n gallu dangos nhw? Okay. Dwi'n rhoi nhw ar Lily. So wyt ti'n rhoi nhw off house? My bottom fyna. House bottom? Dang. Dod ti yn cael gwisgau arall? Ydyn. Ydyn yn gwneud sôn? Ydyn. Fel no fideo. Mae hi'n doniol. Achos mae hi'n bachgen yn doniol. Hi'n edrych yn doniol. Hi'n chwerthin a dwi'n dysgu hi I siarad Cymraeg. Ydy y botel a dymi yn neud yn rhywbeth? Pryd dwi'n rhoi e mewn, hi'n gwneud fel hyn.
Rwy'n fynd dweud it's cute. Na I trio helpu ti. He's so good. He's so funny. Fi'n hoffi is soups. Y gwisg acos yn cael fel ar y coesau mae'n cael pattern neis. Yn hoff beth am ddim doli yn achos mae'n siarad. Diolch am gwrando.